Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа икабинет аҿы. Иқәгылараҿы иазгәеиҭеит «Тихий Дон», «Поднятая целина», «Они сражались за Родину», «Судьба человека» уҳәа егьырҭ Михаил Александр-иԥа Шолохов иҩымҭақәа ишҭыҵыз еиԥш, иклассикатә аԥҵамҭақәаны ишыԥхьаӡахаз. Аҩымҭақәа рыла иҭыхуп бзиа еицырбаз афильм «Лыԥшаахқәагьы». Аиқәшәара аҩбатәи ахәҭа мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи алархәны. Мало сведений о том, что Михаил Александрович бывал в Абхазии. Но он бывал, да. Правда, следы этого посещения Абхазии, наверное, вам, молодым, будет очень интересно найти. То, что я скажу, что это великий писатель, ни для кого не секрет. Но для многих секрет, что это был в 34 года избранным академиком Академии наук СССР, дважды Герой социалистического труда. Амузеи аиҳабы Ольга Нестратенко лықәгылараҿы иазгәалҭеит амузеи аҵак ду шамоу аурыс классик Михаил Шолохов ихьӡ анаунагӡатәразы. Лықәгылара иацу амузеи ахь ааԥхьара рылҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Иара убас иазгәалҭеит Шолохов изкны аҭҵаарадырратә усумҭақәа згәы иҭазкуа рзы амузеи ашәқәа еснагь ишаартхо. Ирҳәоит Михаил Александр-иԥа Шолохов изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан ҳәа, аха уи атәы зҳәо ахыҵхырҭақәа даараӡа имаҷуп. Ас еиԥш иҟоу цқьа еилкаам афактқәа рыҭҵаара згәы иҭазкуа астудентцәа рзы амузеи аҿы еизго аматериалқәа рацәоуп, лҳәеит Ольга Анистратенко. Мы знаем, что Михаил Александрович бывал на абхазской земле, но, к сожалению, у нас такие крохи информации об этом, поэтому я обращаюсь к вам с большой просьбой. Вот поднять те материалы, поднять, потому что наш писатель всегда с большим уважением относился к тому месту, куда он приезжал. В Вешенской к его дому просто не зарастала народная тропа. Я благодарна, что вы восприняли с такой благосклонностью наше предложение заключить соглашение о сотрудничестве. Я думаю, что дружба университета и нашего музея будет долгой. Михаил Шолохов имузеи аартын иара дахьиз Ростовтәи аобласт Вешенская ақыҭаҿы 35 шықәса раԥхьа. Ари машәыршақә иҟамлаӡеит, абри ашықәсан иԥсҭазаара далҵит аклассик Михаил Шолохов. Аҩганк реиқәшәара аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы аҵаҩын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети амузеии русеицуразы аиқәшаҳаҭра. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.